Den er til gengæld rigtig mange. Okay, så er vi i gang med at gøre matematik igen, færdig med at lægge. Og så har vi fået et spørgsmål til den her, og så siger Ida, at den her hun gør. Hvad var spørgsmålet, vi skulle levere, var det det? Men vi skal først finde ud, når bliver funktionen 0. Ja, og det gør vi ikke med kalkulator. Da finder vi bare, at der ikke er lige så er det, at det bliver 0. Så er for eksempel ikke 0. Ja, altså vi søger, søger f af x, eller betragter, er bedre at sige betragter. F af x lige 0. Som da betyder, at alle x'enes er den til x, og det er a, og så da var det 0. Så da tenkte jeg bare at ln til x må være det samme som ln til x oppgjør i a-en. Og da fant jeg ut at da er det bare to alternativer jeg har. Og det er da enten at ln, det er enten at x er e, fordi ln til e er lik 1, minus ln til e, som er 1 oppgjør i a-en, som også er 1, så det blir da 0. Okay. Og det tenkte jeg egentlig bare frem til, jeg regnet ikke det ut. Okay, så sier du hvis x er e, ja. Det tenkte du fordi du kender til ln, grafen for ln x. Ja. Hvis x er e, så ved du ln til e bliver 1, og ln til e bliver 1, og en i anden bliver 1. Så der stemmer dette. Ja. Så flot. Eller hvad tenkte du mere? At x kan være tallet 1. Ja. Men hvis du putter inn 1 i ln, så får du 0, ja. Og du får også 0 på neste side, så da er 0 lik 0, ja. Som da betyr at du får 0. Så det stemmer i hvert fall for de to. De to er riktige. Hvordan kan du vite om der er flere x'er som gør dette riktig? Det står opphøyd i a ja. På den ene, som betyr at det bare er to muligheter. Ha, det er bra, Ida. Dette er ekte matematikk, Verde. Det er sjovt, eller kan du bare ta på nytt? Ja, kan du tre seg stille og ta det på nytt? Ja, x er lik e. Ja, fordi det har jo seg sånn at den x-en, den sier på en måte hva du må oppe e i for å få ln eller omvendt, da jeg vet ikke om jeg skal forklare det. Men i hvert fall så er det sånn at ln til e blir 1 uansett. Og det gjør da at det er 1, og så på andre siden så blir det da 1 oppe i det andre som også er 1. Så det blir på en måte bare 1 eller 1 uansett. Fordi du tænker, altså ln til e, det bliver 1, og det er lige ln til e, som var 1, det er 1. Okay? Og på samme måde? For 1, mener du tallet 1, eller? Ja, ja, det er det. Ja, det er ln til tallet 1 lik 0, og det er også på den andre siden. Og 0 oppgjør i a-en er fremdeles 0, så det er samme. Ja. Kunne man ha gjort det på andre måter? Ja. Ja, hvordan? Eller bevisst oss, eller ja. Ja. Vi, at man kan, vi ser jo at ln x er jo, altså ln x og ln x er jo det samme. Så vi kan sette inn y for ln x. Vi kan lage en substitusjon. Ja. Altså hvis vi går tilbake til ligningen, ln x minus ln x, i arne er lik 0, så siger du? At ln x er lik y. Så siger jeg bare, okay, ln x er lik y. Og så? Er det y minus y i arne? Her ligger det. Videre? Dette ser vi, vi kan skrive det som at vi setter y utenfor en parentes, og da blir 1 minus y i arne. Og da vet vi at en, da må enten y være 0, eller 1 minus y var 0. Ja. Og så kan vi sette inn igjen ln x. Ja, eller ja. Ln x. Ja. Og så kan vi... Ja, da var det det på en måte Ida gjorde. For at ln x, da må x enten være 1. Eller så er ln x 1. Måte.
Og da er det bare man må ha e i for å få 1, og det er 1. Sånn. Så det, der hadde det også gått hvis det ikke var så pæne løsninger, som man kunne tænke sig frem til, som Ida gjorde, ikke sant? Ja? Så fandt vi de 0 punkter, nu er klokken næsten 12. Jeg kunne bare rigtig, rigtig godt tænke mig at vide, hvis vi skal derivere denne her, skal vi bare se, om vi klarer det lige hurtigt. F derivere af x. Ida. F derivere af x er 1 over x, vil 2 til ln, nei, 2 ln x ganger 1 halv x. Eller 1 over x da. Er dere enige i det? Ja. 2 gange ln x gange indre funktionen 1 del på x. Det går greit, så sætter der den lige 0 og finder toppunkter. Det går bra, ikke sant? Hvordan sætter man den lige 0 gang? Ja, det så vi på i går. Hvordan vi får denne her til at blive 0, hvad skal det være? Vi kan ikke... Eller x gange en ekstra del, ja. Vi kan ikke bare gjøre det vanlig, siden x står i, på en måte, nede i vi nevner. Så det vi gjør? Vi må faktorisere det, for å liksom finne ut om, ja, hvem av dem som kan bli null. Og da kan vi gange, eller sette 1 over x utenfor. Så får man 1 over x ganger 1 minus 2 ln x. Og så ganger 1 hvis man har det. Og da har man det egentlig. Da må en av de to bli 0. Men 1 over x, den kan ikke bli 0. Den kan ikke bli 0. Så da har man at den andre kan bli 0. Og så kan du flytte 1 minus 2 ln x. Ja. Nå står det er lik. Ja, men hun bare tok neste steg. Ah, ja, ok. Og så deler du på 2. Så du får en halv er like ln x. Og da kan du opphøye e i en halv. Så det er akkurat det samme. Ja. Og så er kvadrat mot meg. Og det er x. E opphøye en halv er like x, og det er like kvadrat mot i. Ok, det gik bra. Kan vi klare ved at dobbelt derivere den? Det er det sidste vi gør, så skal jeg slippe det her. Dette her var den deriverede. Men kan bare, liksom, de kan bare en eller annen. Ln x, du opp... Du var jo så du oppe noe i... Hvis jeg skal finne x, så kan jeg bare sige, dette er en likning. Jeg kan sige, e opphøjt til ln x bliver x. Og så står der på andre siden, e opphøjt i en halv. For at finde x, når jeg har en logaritmisk likning, så må jeg bare ophøje, altså til e. E opphøjt til begge siderne. Ja. Der kvitter jeg mig med ln x. Det er for at kvitte mig med ln x, og så bliver der e opholdt i her på den side. Dette var den deriverede. Nu vil jeg bare gerne vide, er der nogen, som har klart at dobbelt derivere? Ja? Det er ikke det, men jeg lurer på, hvorfor det står, at 1 er lik 2 ln x. Fordi hvis du tager flere... Jeg plusser på 2 ln x på begge sider. Ja, okay. Ja. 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 Vi skal klare at dobbelt derivere, det står der i opgaven. Er der? Har du en idé, men jeg tror ikke... Jeg vil gerne, vi har ikke nogen løse idéer. Har vi regler, som fikser det? Men vi kan sætte op x, så siger der for eksempel x i minus første, bare for at... Det kan vi godt, okay. Jeg går herop, så siger du x i minus første minus 2 gange ln x gange x i minus første. Det er den deriverede. Er det der enige? Nej. Dette her var den deriverede. Du bare skriver på en anden måde. Jeg skriver det bare på en anden måde. I stedet for 1 over x, skriver jeg x i minus første. Vi skal klare at finde den dobbelt derivere. Hvad siger du? Det kan blive minus 1 x i minus andre. Minus 2 gange minus 1 x i minus andre. Kan vi ikke ln x? Men ln x er bare 1 over x. Ja. Hvad er det, det her, Bjørn? Nei. Nei, det er pluss. Nei. Hva er det? Dette er ln x. En x til del. Blir det vel? Hva står det der? Et gange her. Dette er en funksjon gange en annen funksjon. Ja. Kan vi derivere det? Ja. Kan vi ikke det? Jeg kan.
Men har ikke vi gjort det i klassen, nei? Så vi kan det ikke? Nej. Det vil jeg bare sige før det er der går på. Og det er veldig dårligt gjort, at de lager en sådan opgave, for det har de ikke lært endda. Nu, ej, opgaver! Har det er der gjort alle de opgaver, de har sagt? Det virker ikke sådan, altså.